Steczniku Kasiebi odpoczywają po głedach. Iś derchie chutko cemno, a psude belo wiele wici śniegły edych tych mroze. Czas na karnawałową zabawę przechodzi w ostatnim tydzieniu przed Wielkim Płesta i zwiesołen zypuste. Śmiech, tuńc, słoboda to są znanci łedrode dziecłe. W czas zypustów nut je dobrze, a se to są najeźdźcy. Kłedoch, kto w zypuste nie i mięsa, te medzi łeblato zjedzą. W osoblewym zypustowym jestkły są bulwewy princes cekra, młodzowy purcle, radekuche. To dzece lubią najbardziej. To je niebo w gambie. Cukier, tak, cukier puder jest później do posypywania. Ważne są jajka, bo nic nam nie urośnie bez jajek, prawda? Nic nam nie urośnie. Mamy tutaj jajeczka. Uwaga, no mam nadzieję, że mi się uda. O, jakie twarze. No musimy się uderzyć. O, tak, uderzymy i co zrobimy? Tak, oddzielimy białko od żółtka. Ładnie nam się białko. Dobrze. Tak, rozdzielamy. I znowu. No, mocno, tak. O, no, hop i już. Dobra. O. No myślę, że tyle nam wystarczy. Masełka, może jeszcze troszeczkę. O. I wsypiemy około 2 takich szklaneczek cukru. Dobra. I teraz uwaga! Słuchajcie, musi ktoś to ukręcić. Proszę. Kręć.
wszyscy dzece robią ne purcle dla dzecy z kraju Basków. Może one też spróbują tak coś zrobić łyse w szkole w Bastan i Kastola. Ryczymy. Idziemy do smażenia. Jeszcze nie mamy ich jeść. Błezie przezięgnę.